السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Allah tabarak wa taala zedún niki musolman bái boináin ól asón, onora beggúnor siyamore, kiyamore Allah tabarak wa taala kobul gorouk. اليوم عيد الفطر. Aziyar din iyan óilde añárálla bóliyore Romzan Córifor Id, beci kúcir din. Te onorar sámne añí ekkán mesej pec goittó saidde, añára kúcire córiyotor bútore táiyore goríbolla cesta goijjúm, córiyotor címa longon gorí báñgiyore honó kúci háci goríbolla cesta no goijjúm. Onorar hañsé hoiyekkán hotá mesej, ek nombor mazé añára zedún niki añárar maa boináin ól asón, endilla añárar súñço sañço kurbo balek boináin ól asón, onora honóki rasta gáçe, ruçe gáçe, endilla beporda, ulenga, bibinno dóronor endilla markete bazare, endilla biks tiks, ziín niki Koksbazar soorot morot, e dóronor zaga inor mazé onora nizore nize kontról goríba no zaiban. Ek nombor iyan. Nobi sallallahu alaihi wasallame hádis Buhári 5590 nombor hádisor mazé sairgán beci hótornak gunar elan goijjé. Ek nombor mazé óilde ahéri zomanar mazé kissú manúic ól endilla óibo ziíne zena, bebisar, ulengapona, beporda, iínore am gorí félaibo, iínore hálal buzibó. Zemon bortoman zugor mazé maiyafuaindor bútore bepordagi endilla óigiyoi, endilla óigiyoi. Wallahi, Allar kosom, mosjidor bútore hoir, zenar hé dike zaiyore zeddúr beháya maiyafuain óigiyoi, alhamdulillah, eddúr beháya morotfuain no. Ehón social mediar mazé maiyafuaindor ulenga video ól, ulenga foto ól, zena goredde zenar video ól, wallahi Allar kosom, beca beci viral óiye de, beca beci manúic ólor Facebook, YouTube, TikTok or mazé soledde asé. Kintu azi eto bosór óiye de, alhamdulillah, añáráre zettóran cómoi Allah diyé, zettóran háyat diyé, e háyat iyanor mazé honó uggwá morotfuare endilla no dekílam de. Ze morotfuaye nizore nize elanda óiyore, ulanga óiyore, endilla beháyaponi mobailor mazé bair óiye de nái. Kintu beca beci maiyafuain nizorir nize, ar zon no, nizorir nize bibinno dóronor endilla beháyai ókkol mobailor maiddome nizore nize goríyore ba oinno honó ki faiyé, yián aziya social mediar mazé sári diyé. Te etolla Rosul sallallahu alaihi wasallam nize boyan goijjé, "ليكونن من أمتي أقوام ليستحلون الحر." Ek nombor mazé zena beháyai yián am ói zaibói. Hétolla hoiyúm de onorar dam beca beci Allar nobi boyan goijjé. Maiyafuain hódinore tamam duniyar zedún niki sompot ól asé, beggúnottún aró dami sompot maiyafuain hoiyé, zodi maiyafua zodi nekkar ódde dekíle. Hétolla añí baçí gorí mesej diyé de sar, ek nombor mazé onora beháyaponi, bepordagi, ulangaponi, ziyánore apnor Allar waste córiyotor kontrolor bútore aiyón. Kuranor mazé Allah tabarak wa taala Suratun Nisa 33 nombor surar 33 nombor ayator mazé maiyafuaindor cántir zaga, amonor zaga nizor gór buli hoiyé, "وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى" hoiyé. Te ek nombor mazé, ar súñço zin korim balek maiyafuain ól asé, inore añára nizor honó attiyo sózon sára, ze attiyo sózone maiyafua ibáre biya gorí no faribó, endilla attiyo sózon sára añára honó mikká bair óite no diyum. Yar agottú ekkán súñço mikká video, foto viral óiye, uggwá foroiya fua, maiyafuar nizor bóle hálat zibon. Ibáre golat dóriyore sorot zai foto maijjé, aziya duniya gaur, ítar foto yián gaur ói giyói. Tóile añára maa bafottún kéyal raká foribó nizor fuaindor. Hon maiyafuain loi, hon morotfuain loi mati fare, hon maiyafuain, hon morotfuain loi mati no fare, iín zaniyore añárattún nizor fuaindore, khususan maiyafuaindore añárattún kontrolor bútore raká foribó. Ek. Tóile ek nombor mazé Rosul sallallahu alaihi wasallame zena, bebisar, beháya, ulangapona yiánottún beci sóktir sáte mana goijjé. Ek nombor. Dui nombor mazé Rosul sallallahu alaihi wasallame mana goijjé morotfuaindor uddecce, morotfuaindore córno estemal no goríbolla. Córno aziya morotfuainde emon bafe estemal gorér, zemon bafe maiyafuainde zinotolla estemal gorér. Tóile yián ekkán morotfuaindolla bóliyore beci dhoóñr ekkán hóraf jinis, ze córno bebaharor zoriya kiyamotor maçor mazé jahannamot zola foribó. Hétolla morotfuainde córno bebahar no goríban. Tin nombor mazé yore nicá fani zuwa. E duiyán jinis inottún zeddúr fare eddúr onora dure tákiban, khususan morotfuain ók, maiyafuain ók. Ere yiánor mazé morotfuain beci. Ki ze zuwa nicá. Zuani céin ettór hótara jinis de, ettór hótara jinis de, Allah Kuran Córifor mazé hoi ek zagat mana goijjé. Éçe bútore Suratul Bakara 219 nombor ayat, Suratul Maida 90 nombor, 91 nombor ayat mazé Allah tabarak wa taala ye ei zuani céinore rijsun min amali shaitan hoiyé. Murti fuñza loiyóre cóman goijjé. Hétolla bóliyóre aziya zuani céin ebáfe am ói giyé goi. Hálal jaizor moto foittókkan duanor mazé lothori beser. Gura gura fuaindóre nasta háibolla, saá háibolla diyé diyé 2 4 10 thiañ, 20 thiañ, 20 thiañ. Iínoré duwa duwa lam mazé, eggúa eggúa sígular mazé thiañ iín hári hári loféler. Iín boro zulum, iín háram. Zuwa beci dhoóñr moha pap. Allah Kuranor mazé innamal khamru wal maisir en hoiyé. Yas'alunaka anil khamri wal maisir qul fihima ismun kabir en hoiyé. Beci moha pap Allah tabarak wa taalar zubane, Allar bácaye boyan goijjé. Hétolla zedún niki morotfuain ók, maiyafuain ók, zuwa nicá iínottún dure tákiban. Sharibul khamri in mata laqiya Allahu ka abidin wathanan hoiyé. Nicá mod fan goróiya manúic íba moijjé dói gile toba no goríyore manúic íba moronor baade hácor goríbo de murti fuñza, zendilla niki murti ólore fuñzer, endilla murti fuñzar obostár mazé hácor goríbo en hoór. Hétolla bóliyore zuwa nicá edin yían beci moha pap. Aziya zuwa nicá mobailor maiddome endilla sokka kéla, dhaba kéla, endilla grambut kéla, endilla aró bibinno dóronor tas kéla, Free Fire kéla, aró bibinno dóronor zedún niki game ól asé, iín beci moha boro boro pap ól. Iínottún musolman somazor musolman báiyain ól, one ze Id udjapon goríba thík asé, kintu e cis iínottún dure tákiba, zuwa nicá iínottún. Ahéri nosiha óibo de onoráre, 4 nombor mazé nas gana tal baiddo bazana, yíanottún dure tákiba. Kuranor mazé Suratul Lukman 6 nombor ayat mazé Allah tabarak wa taala beci soktir sáte mana goijjé. Mane ze hétolla hoiyum de nas gana tal baiddo bazana aziya ebáfe am ói giyé goi. Suñço uggúa 6 bosóijja fuar átor mazé mobail, suñço 6 bosóijja, 5 bosóijja, 8 bosóijja uggúa fuar átor mazé, emon loiyóre rut gaçi alol elan, guná no fan goríyore soler, cúddor baforé no cormar, cúddor maaré no cormar, cúddor báiyore no cormar, somazor honó maincóre no cormar. La hawla wala quwwata illa billah. Hétolla hoiyum de nas gana tal baiddo bazana en ekkán pap. Ze pafor sombonde mustakil Allah Kuranot ayat nazil goijjé. Ze paf yíanor dara manúic ólore kiyamotor maze jahannamot dibo. Hétolla hoiyum de, al yawm yawmul fitr. Añárálla bóli Idor din, yían kúcir din. Fura Ramzan ek mac añára ruza raikki, siyam raikki, tahajjud foijjí, tarawih solat ada goijjí. Yíanor bodla dibo de din, yíanor maze añárattún Allar hañsé beca beci dua loiyóre, istigfar loiyóre, añárattún cómore haçon sa, somosto zoto dóronor dilla niki zena, bebisar, zuwa, nicá, nas gana tal baiddo bazana, iínottún dure tákon sa. Allah tabarak wa taala añárar musolman somazor zedún niki musolman báiyain ól, boinain ól asé, fottek zonoré coriyot mozin Rosul sallallahu alaihi wasallamor sunnot mutabek Idor din iínoré guzaribólla toufik ata formok. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.